Polska bandera. Przywrócimy polską banderę. To jest 20 lat. 20 lat minęło od czasu, kiedy też symbolicznie statek nazywał się Ziemia Gnieźnieńska. Kiedy spuszczono ostatnią polską banderę na polskim statku. To jest ta bandera. Trzeba było czekać ponad 20 lat, żeby pełną piersią, pełnym głosem powiedzieć: polska bandera wróci na polskie statki. Tak, żeby polscy marynarze, polscy armatorzy, polscy producenci mogli pracować, pływać, zarabiać pod polską banderą. I panie ministrze, w pana ręce tę świętość.